tere, Maris siin. Olen hetkel selliste kuninglike teemade lainel ja ma mõtlesin, et ma jätkan sellega. Esiteks see kõnetab mind väga palju ja siis on see juba hea märk, eks ju. See annab juba mulle väga palju taipamisi. Ja ma olen loodud siia ellu selleks, et kui ma saavutan elu poolt sellist nagu küllust, mingit taipamist, et ma pean seda ka jagama teistega. Ja tavaliselt it has paid off when I do. Mul on endal hea ja ka teised saavad sellest midagi vähemalt tagasisidede näol, olen sellest aru saanud. Jätkan siis sellistel kuninglikel teemadel. Täpsemini on minu teejuhid fookuseks võtnud Inglismaa kuningakoja. Ja ma ei lasku poliitikasse, see ei ole minu teema, küll aga igasugust poliitikat mõjutab eelkõige suhted, energeetika, varasemad mustrid, ka minevik, eks. Ja mina võib-olla näen seda kõike tervikpilti sellises võtmes siis. Ja see, mida ma räägin või mis taipamised ma olen saanud, see ei ole absoluutne tõde. See on, ma valetaksin, kui ma ütleksin, et see on minu hinnang ainult. Sellepärast, et tegelikult ka mulle on toodud see info. Mina olen sõnumitooja. Küll aga kogu infot siin, ma olen alati seda rõhutanud, et minu kuulajad, vaatajad, lugejad alati mõtleksid kaasa läbi iseenda. Mis on nende jaoks, mis ei ole nende jaoks, mis tundub tõde, mis nende enda intuitsioon ütleb, mis nende enda loogika ütleb, kas siin on mingi seos või vaata seda nagu uudishimuga, nagu huvitava küljega. Ja eelkõige ma sooviksin või õigemini minu tööjuhid, kelle juhatusel ma siis seda ka jagan laiema ringiga, sest see on määratud olemaks laiemale ringile teadmiseks sellepärast kollektiivis ärkamise tõttu, teadlikkuse eesmärgil. See on minu elutöö seda teha läbi kommunikatsiooni, läbi kirjalikult ja ka verbaalselt siis. See on minu töö olnud, jah. Ja on edaspidigi. Kes ma siis olen? Mina olen valgustöötaja aastast 2012. Olen kirjutanud 4 raamatut, olen seda YouTube'i lehte siin ka mõnda aega. Just oma esimesest raamatust alates olen seda vedanud, aga enne seda juba ma töötasin inimestega üks ühele, ehk siis alates 2019 aastast. Ja mina tegelengi siis enesearengu ehk siis enese kui terviku tundma õppimise. Ma aitan inimestel jõuda iseendani, oma tõelise olemuseni, aga unustamata oma erinevaid aspekte, mis siis mõjutavad ka lähisuhteid. Ja minu juurde on tuldud siis nii kaksikhingede paarid kui ka 7 aasta kriisipaarid. Ja miks ma ütlen just paarid, jah, et lähisuhetega ma tegelen, et see ongi see, et lähisuhted ja meie enda sisesüsteem või suguvõsa süsteem, seal on nagu otsene nii-öelda seos ja on hea seda märgata, siis on nagu inimkonnal parem siin opereerida ka. Ma olen valgustöötaja, ma olen käinud igasugusest tulerõngast läbi ja nii edasi. Mind on väga palju rünnatud ja kade, terve elu ma olen olnud sellega harjunud, et minu üle ollakse kade nii koolis, kodus, kui suguvõsas, kui sõpruses, kui igal pool. Olen tajunud sellist nagu kadedust ja kopeerimist läbi elu. See ju, võib-olla sa tunned ennast siit valgustöötajana ära, valgustöötajatega käib see kaasas.
See on tavaline, ära arva, et sinus on mingi viga. Vastupidi, sa oled lihtsalt nii võimas valgus. Mõni võtab seda inspiratsioonina, mõni võtab seda kui süütundena, sest see automaatselt toob üles nendes mingid teemad, mis neil on veel tegemata. Ja selle asemel, et sellega tegeleda, see ärritab neid ja nad kukuvad siis nii-öelda välist maailma nii-öelda ründama selle tõttu. Ehk ei meeldi enda mingi teemad ja siis see, aga see on juba nende enda teemad. Ja tegelikult nemad on ka meile õpetajaks, kuidas enda piire paremini kaitsta, kui tähtis on spirituaalne hügieen, tervis, energeetiline puhastus, siis on sinuga kõik hästi, siis sa oled terve. Et see oleneb, mis keskkonnas sa oled ja keda sa lubad enda ümber. Et minu sõnumid siin on hästi suunatud ka valgustöötajatele. Oled sa mees või naine, ükskõik mis vanuses, see on sinu kaitseks läbi erinevate kogemuste siis ka. Ja tahan öelda seda, et ma olen üks tugevamaid valgustöötajaid praegu siin Veevalaja ajastul. Mul on väga tugev tiim taga ka, ütlen sulle ausalt igast ilmakaarest, eks ju. Ja kuigi ma näen välja väga tavaline niisugune lihtne inimene, see on mul taotluslik olnud, kusjuures ma ei ole tahtnud liiga palju tähelepanu, aga millegipärast ma ikkagi seda kogu aeg olen saanud. Ainukene kord, kui ma tähelepanu nagu olen tahtnud saada, ongi see, kui ma olen teinud oma valgustööd, ehk siis ma olen pidanud, ma niisama ei lobise. Ma räägin alati asjast ja seda tõeline valgustöötaja, kes on vastutustundlik, ka teeb. Ta ei klatsi, ta ei laima, ta räägib läbi mingite universaalses keeles, on ju, et ta räägib seda, mis aitab kollektiivi edasi. See on tema missioon. Kui ta seda teeb, siis elu niikuinii hoiab teda. Ja mind on rünnatud ja igasugused, ma olen tulerõngast igalt poolt läbi käinud ja aina tugevamaks muutunud läbi nende kogemuste ja selle tõttu ma nagu saan ka seda sinuga jagada, et ka sinul oleks kergem, sest tegelikult fakt on see, et Veevala ajastu, see kalade ajastu ja Veevala ajastu üleminekuga on väga palju valgustöötajaid tõusnud, ärganud ja teevad oma tööd, kuid mitte kõik nendest ei ole nii tugevad, kui olen näiteks mina. Väga vähesed. Üks tõi isegi näite, ma isiklikult ei arva, et see näide on tõde, kuid üks tõi isegi näite, et 100% valgustöötajatest siis, või tähendab, 100% valgustöötajatest 95 langevad ära või loobuvad sellest tööst või mida iganes. Ehk siis 5%, eks ju, jätkab ja on piisavalt tugev ja igasugused väljakutsed ja asjad läbivad. Et võib tunduda, et ma olen ju valgustöötaja, et miks kõik need asjad, aga saad aru, see ongi elutest. Ta tahab, et sa teeniksid inimkonda ja siis sa saad tegelikult, kui sa läbid mingi kadalipu, siis ta kohe ka õnnistab sind külluslikult. Et ma tahan sulle seda öelda, et sa teaksid, et sa ei annaks alla, et sa leiaksid iseendast tugevuse ja kaitseksid ennast ka igasuguse jama eest, mis praegu nii läbipaistvad energiat, kõik võitlevad oma koha eest siin päikese all. Väga palju on ka selliseid madala vibratsioonilisi energiaid tõstnud pead, et võidelda või võtta või mida iganes. See on juba kõigile, isegi kõige skeptilisematele teada nagu. Seda on ühismeedias juba uudised on sellised, et seal on näha, et midagi on valesti. Aga minu sõnum on siis kaitsev sulle. Ja ma tahan sulle ka hoiatuseks öelda seda, see ei ole inimese poolt loodud, see ongi looduse poolt loodud, kellega ka mina teen koostööd. Minu sõnumitoojad, teejuhid ongi looduselemendid. Metafüüsilised, mis toovad sellised, kuidas öelda, kollektiivsed mustrid, pingekolded esile või siis sellised pimekohad esile, et ma saaksin neid väljendatud
et nad saaksid siis vabastatud ja jällegi kollektiivne ühisteadus tõuseks, vibratsioon tõuseks läbi selle. Et ma olen selline üpris konkreetne kohe asja tuumani. No tähendab mina olen sellest saanud väga palju kasu ja ma sellepärast jagan ka sinuga. Aga see ei ole isegi inimese poolt loodud nii. Väga paljud skeptilised arvavad, et selle taga on inimesed. Niisuguse nagu õnnetuste taga, nagu Diana, eks ju, printsess Diana õnnetus, väga paljud ka mina kunagi, kui see, nagu läksin selle kollektiiviga kaasa kunagi, et siin taga oli keegi inimese käsi või mingi piduri lõigati läbi või mingi fantaasia läks tööle, eks ju. Tegelikult on selline lugu, et hingena meil on kaks, vaba tahe jääb, eks ju, igal hingel. Ja ma mõtlen ka Eestis ja üle globaalselt on ka need helikopteri väga äkksurmad, eks ju, või mingid õnnetused on ju, või mingid haigused, mis viivad inimesed, kes pealtnäha on justkui nagu valgustöötajad, et milles siis asi, et neil oli ju kõik hästi. See ongi üks niisugune salakaval asi, mida märgatakse, et neil oli ju kõik hästi, nad olid ju valgustöötajad, olid tõesti, nad olid kõik valgustöötajad, kes siin on nii Eestis erinevate õnnetuste teel järsku läinud ja ka globaalses plaanis, kuid kui vaadata, ma olen selle kohta väga palju küsinud, eks ju, universumilt, et miks see niimoodi on, siis on ju, et nad olid ju valgustöötajad, et mis ebaõiglus on, et ma küll arvan, et elu on õiglane, aga ma tahan teada, mis siin taga on, et eks ju. Ja ma sain just hiljuti eile siis vastuseks. Ma tean seda ütlust, et kõik, mis on väljas, on üks asi. Aga kõik, mis on sees, on teine. Ja üldiselt kõik need valgustöötajad, kes on läinud, on ju äkksurmana, keda me kõik maailmas mõtleme, et miks ta küll läks ja mis juhtus ja nii edasi, siis tegelikult nad jõudsid oma eluajal teha väga suure töö juba ära. Nad jõudsid juba mõjutada inimkonnas heas mõttes, positiivses mõttes mingis osas kohe suuresti. Jah, nende elu võib-olla ei olnud liiga pikk, kuid nad midagi tegid, mis jäi inimestele meelde. Mis jäi neid isegi sellise peale äkksurma veelgi rohkem tõstis üles nende selle essentsi ja nii edasi. Aga miks see siis juhtus, eks? See on selle pärast. Võib-olla see on ebapopulaarne vastus. Aga mina olen selline, et kui ma saan mingi vastuse, kas see meeldib mulle või mitte, aga kui ma tajun, tunnetan, et see on tõde, siis ma austan seda lihtsalt ja ma lepin sellega ja vaatan, kuidas ise saaks nagu õppida sellest olukorrast. Kõik need valgustöötajad on teinud omal moel mingit elutööd. On see siis lühike olnud, on see siis rõõmu toomine või mingi muu teema. Aga iga inimene on tervik ja tal on ka omad niisugused nagu karmasidemed, varjuküljed, niisugune ise ego pool, eks. Ja vahel on nii, et kuigi mees on valgustöötaja ka, siis mingid hirmud, emotsioonid või niimoodi saavad meist võitu. Kas meid mõjutatakse või me ise ei ole tegelenud mingi teemaga või siis üks asi, me ei väärtusta iseennast maksimaalselt. See on suurim kaitse, kui sa käid enesearengu teekonnal ja väärtustad iseennast. See on parim kaitse, parim puhastus, parim kindlus üldse. Ükskõik kus sa ka ei ole, oled sa oma kodus või oled sa kuskil mujal, see on sinu kaitse. Aga sellele järgneb veel üks kaitsekiht ja see on see, et sa teed oma elutööd. Ja sa hoiad ja väärtustad mitte ainult iseennast, vaid ka oma loodut. On see siis perekond, on see siis mingi elutöö, mingi looming või mis teenib inimkonda on valgustöötajatel, jah? Ja kui sa teed seda, kui sa langed selliste ego-trippi, et sa teenindad läbi selle iseennast, et lähed selle vanity fair'iga kaasa, ehk sa teenid rohkem iseenda huve kui inimkonna huve.
No näiteks ma toon sulle elulisi näiteid, sa ei arvaks, et ma elan mingi õhulossis kuskil. Et ma toon sulle praktilisi elulisi näite paralleelseks. Ma arvan, et see on minu üks tugevusi, et tuua spirituaalne ja maine kokku niimoodi, kuidas mina seda näen. Võib-olla see aitab sul avada mingit mustrit ja on see, et näiteks nagu vanem meesterahvas tahab endale väga noort naist ja ta ei taha seda sellepärast, et ta väga armastab või see on tõeline armastus, vaid sellepärast, et lihtsalt teistele näidata, et mul on, vaata kui tegija mees ma olen noor naine, tunnen ennast nooruslikuna, nüüd ma jään igavesti nooreks või et egotripp või troofi naine, eks ju. Mitte sellepärast, et armastab, on ju. Et ja seal on veel selline teiselt poolt ka, et tihtilugu on see eriti kukub ära siis, kui on universum ei toeta, seda tähendab. Kui ta teeks seda siirastes, puhastes tunnetes mõlemapoolselt, siis elu toob neid inspiratsiooniks, näiteks mingi kaksikhinge või kaksikleegi suhte, tõeline leegisuhe, et õppida mingeid sügavusi, aga kui seal on pealiskaudne lihtsalt edevuse laat või klounaad, on ju, siis ainult ego trippeks iseendale või siis mõlemale, eks ju. Power kabeleid on ju erinevaid, eks. Kõigil on erinevad eesmärgid. Et siis elu ei toeta seda. Ja siis juhtuvadki mingid õnnetused. Või siis see, et sa saad lapse aga sa ise oled veel lapse kingades. Sa ise oled veel laps ja sa oled tegelikult suur superstaar globaalselt võib-olla isegi. Aga sa oled ikka veel solvunud oma vanemate peale ja tegelikult oled seetõttu süüditanud neid, et nad on nartsissistid ja võib-olla sa ise oled nartsissistlikus energias, sellepärast, et sa karistad oma lapsi ka. Et nemad oled solvunud ka oma laste peale, aga tegelikult sinu solvumise energia on lapsenergia. Sinu ülesanne oli neile olla see muutus siin elus, aga sa valisid äksili edevuse laada, sa valisid kuulsuse, staatuse, oma nime tegemise ja ma saan aru, looming on tähtis, kuid sa unustasid hoopiski ära oma kohustused, mis sa looduse poolt tegelikult ju ise valisid. Et sa lõikad ära need asjad ja lähed hästi tsentrumisse, et sa oled nagu maailmanaba ise ja oled õel selle kõige üle ja kõik. Et sa nagu ei tervenda seda vahepeal ära. Et sa ei saa aru oma rollist, et valgustöötajana sa ei tulnud siia tervet maailma naerutama või klämmi kuulsust saama, vaid sa tulid siia järeltulevatele põlvedele. Elu tahab hästi kukutada meid veeblaajastul vastutusele. Sa tulid, et luua muutust, aga sa oled ise samasugune, nagu sinu vanemad olid ju. Kui ma mõtlen seda super, nagu see, kes siin ütleb, et ma pärandist jätan ilma ja ta tegi seda 2 päeva enne oma surma, sest loodus arvas seda, et see, mis sa tegid, see oli õel. Sa oled isekas, sa ei tulnud siia maailma ainult ennast imetlema. Vaata, veevalaajast on hästi karm selles osas, hästi konkreetne selles osas, kui sina ei teeni inimkonda, kui sina lähed isekaks ära ja ei tervenda enda haavu, vaid kannad neid edasi, siis vähemalt ei püüagi, siis sul ei ole kohta siin. Veevalaajastus sa tunned, et sul ei ole kohta siin. Sa tunned varem või hiljem, isegi kui saad kogu maailma tähelepanu, sa ei tunne ennast väärtuslikuna, sa ei tunne ennast kohal maandatuna. See ongi sellepärast nii, et veevlaajastu tähendab seda, et sa tegelikult läbi iseenda, ükskõik mis on olnud, läbi iseenda tervendad iseennast ja praegust hetke ja nii edasi. Sa ei pea, kui sul on karmaatilised vanemad näiteks, sa ei pea neid tervendama. Need ei olegi võimalik, kui nemad ei taha. Tihtilugu nad ei tahagi. See on nende ring, see on nende saatus, see kuulub neile. Kuid sinu vastutus on sina ise ja sinu järel tulevad põlved siiski. Või inimkonna teenimine läbi südame, mitte ego või mõistuse. Ja mitte ainult läbi südame, siin võib ka lappama minna. Ehk siis südame ja mõistuse koostöö on veevalajastu essents.
ja väga paljud siis valgustöötajad on ära langenud sellepärast, et nad tegelikult lähevad, neil on küll väga suur potentsiaal, kuid nad lähevad sellist lihtsalt vastupanu teed, on saanud aru, mis on nende tugevus ja natukene nagu teevad seda jagavad seda isekal viisil, mitte siis, et panuseks olla. Ma ei räägi siin, päris paljud ütlevad, et teenitakse raha mingi nõustamise või mingid teemadega. See on normaalne. Veevalaajastul, ma tahan seda murda, et veevalaajastul on väga normaalne, et sa oma tugevused, oskused, anded paned või hobid või sinu paned raha teenima. See on veevalaajastus, seda veevalaajastus toetab, tahan sulle seda öelda. I break that muster, mis öeldakse. Küll aga kui sa teed seda, aga sa ei ole panuseks, et sul eesmärk või väärtus nagu punkt on lappamas ja sa mõtled ainult enda, et kuidas ma nüüd tähelepanu või et edev ja pidevalt see keep on smiling, et nagu asjast et sa ei ole see panuseks, väärtuseks siia maailma, kogukonda või oma perekonda või kuhugi, siis ja on see siis rahaga või rahata, vahet pole. Et siis on see, kus minnakse nihu. Su eesmärk võib olla vale. Kas võõras eesmärk, see on ka võib olla, et sa actually käid kellegi teise saatust või see eesmärk sa ei pühendu sellele nii nagu, et see teeniks suuremat seda. Veevalajastu kohe kukutab sind, annab sulle hoiatusi ja kui sa nendest hoiatustest aru ei saa, siis see on ka põhjus, miks on väga palju äkksurmasid. Kui me räägime kuninglikust perekonnast, Diana ka väga palju, mina ka arvasin, et oi, siin on see Camilla lõikes pidurid läbi või Charles, kõik arvasid seda või mida iganes, sest see olukord oli selline. Kui ma vaatasin eile, et see aasta, kui ta suri, oli 8. 8 on karma või dharma. Ja ma tajun, et seal suguvõses on üks asi, seal on karmaatilised suhted on ka seal. Ja see on selline nagu filmindusega, kusjuures seal on väga konkreetne muster isegi filmindusega seoses. Ja Diana oli küll minu jaoks, see on super valgustöötaja oma ajas täitsa ees, eks. Aga tema lapsepõlv oli hästi kurb, mõlemad vanemad olid nartsissistlikud, ema teenis tema ühesõnaga oli tal täiesti karmaatiline, isa oli selline tüüpiline mees, kes võib-olla austas meessugu rohkem kui naissugu, aga süda oli õige koha peal, aga see süda oli tegelikult ka Dianal enda sees olemas tegelikult. Aga minu meelest ema oli tal terve elu natukene nagu vaimuhaige, tahan ma öelda, et ta ütles üht, aga tegi teist ja väga õelalt. Justkui ta nagu ei kohelda oma tütart tütrena, vaid konkurendina, mis on väga-väga kummaline. Emad peaksid ühendama oma lapsi ja vanemaid, kuid seal oli selline lugu. Ja minu meelest on ta ehe näide ka sellest, kuidas kõik kristlased ei ole selles mõttes ausad või kuidas öelda, et niisugune salakavalus oli temas väga palju ja õelus ja see kuidagi imbus läbi, seda oli näha. Aga seevastu Diana oli nagu täielik vastand sellele, et ta pidigi sellisesse karmaatilisse perekonda sündima, et temast saaks selline valgustöötaja, kasvaks selline valgustöötaja, kes on täielikult vastand sellele ja ma näen, et ta tegelikult murdis selle mustri ise läbi küll. Kuid see ikkagi teatud mõttes jäi veel kestma, tal küll ema jäi üksinda lõpus seal, aga ka teatud põhjustel, sest ta avalikult ju täielikult näitas, kes ta tegelikult, kuidas ta suhtub oma tütresse, et minu meelest Diana isegi lõikas ta mitmel korral oma elust ära ja kaitses
küll püüdis ühendust hoida, aga kui ta nägi kogu aeg imbus mingi õelus läbi, et siis sa lõikad läbi seda asjad. Aga ärgem unustagem, tema vanematel olid ka mingid lordid ja kes ainult mõtlesid oma staatuse peale. Neid üldse ei huvitanud tegelikult emotsionaalne lähedus või intelligentsus, neid huvitas oma staatus, võimiraha, tegelikult nii oli, eks. Ja siis inimesed ongi sellised õelad või külmad, kui nad ei saa sellist nagu inimlikku armastust, on ju. Ja Diana kindlasti oli see, kes murdis selle ja minu meelest öeldakse, et ta justkui nagu oli täiesti teistsugune oma suguvõsas. Kuskil oli, et Curse minu meelest, et ta murdis selle, mis varasemad mustrid olid, et kui varem olid sellised emotsionaalsed mitteintelligentsed, siis tema oli täielik humanitaar selles osas, et tema oli mustrite murdja, nii royal fam, suur mustri, läbi armastuse ja õrnuse ja inimlikkuse, suur mustrite murdja, nii royal family's, oma family's ja kuigi ta elu ei olnud väga pikk, siis tegelikult see kandub ka tema poegades edasi ja lastelastes edasi, seda on nii tunda, nagu seda on nii näha, nagu, et royal family ei ole kunagi enam sama pärast seda, eks. Seda on nagu kõik teavad, kes sellega kursis on. Nende lugudega. Et see on nagu ilus tegelikult. See on ilus, kuidas inimlikkus ja selline nagu opeti miksivad. Küll aga see autoõnnetus Diana oli see, et oli seal autos tegelikult ükski õnnetus ega ükski haigus, suur haigus ei saa ligi, kui inimene on õiges keskkonnas, õiges suhtes, õigete inimestega, alaliselt, eks ju. Ja tegelikult see, et ta rihma peale ei pannud endale, autorihmavööd, on ju, see oli suur viga tegelikult. Aga mis ta oli Karma Tarma, tegelikult elu andis talle, mulle tuli viihet, elu andis talle 1996 aastal. Andis talle näha mingeid asju, valiku, vaba tahte. Ja ta ikkagi valis karma tee, ehk siis sellise ka, kuigi ta tegi seda inimkonna tööd lõpuni välja, eks ju, aga ta valis sellise nagu suhte, mis tegelikult ei olnud talle määratud. Ükskõik kuidas see ka ei paista, kui helge ja hea ja armastav ja hooliv ja sõbrunev see ka ei paista, siis tegelikult mõlemapoolselt selles royal family's ja tema family's on tunda, et see ei olnud määratud, see oli karmaatiline suhe. Ja ta valis ikkagi karma Tarma asemel. Ma ei mõtle seda, et ta nüüd üldse seda inimkonna tööd ei teinud, ta tegi seda lõpuni välja. Kuid ülekaaluks sai tema ärevuse ja see võttis teda ärevaks tegelikult. Ja nad ju põgenesid seal, isegi autojuht oli purjus, sest võib-olla ta oli sunnitud põgenema kuskilt, et miks seda kõike vaja oli. See on ainult siis, kui sa oled karmaatilises suhtes, kui sa oled päris tõelises armastuses suhtes, on seal maandus ja seal on tervis ja ükski õnnetus ei torgi sind tegelikult, sest sa käid oma elu peateed. Ma arvan, et see 1996 aastal anti elu poolt test ja ta ikkagi läks seda kergemat vastupanu teed ehk karmaatilist teed ja natuke ma leian, et temas oli selline, ta tahtis ka võimu võidelda natukene selle Prince Charlesiga, on ju tegelikult sellel ajal Prince Charlesiga, et võimu võidelda tagasi teha ja niisugused mängud, eks, need karmamängud, et ta justkui nagu kui lahutas, siis ta tegelikult ei lõpetanud seda ringi enda jaoks ära ja ta alustas tegelikult küll teise inimesega, aga sarnast mustrit otsas peale tegelikult. Kuigi see pealtnäha nii ei olnud, siis universumi mõttes see oli ja kohe universum, ta oli ise hingena niimoodi valinud, et kui ta selle tee valib, siis tuleb tupik tänav. Elu andis talle mitu hoiatust enne seda tegelikult. Aga ta kahjuks eiras seda, sest tal läks hinge, ma arvan, kogu see teema. Sellepärast, et ta projitseeris nendele meestele oma isa, kes oli temaga kogu aeg nartsissistlikult tegelikult külm selles osas sünnist saati. Aga ta isas oli ka südamlikkus ja tema võttis vastu selle isa südamlikkuse ja see elas temast tegelikult. Vaat seda tahtis elu, et ta märkaks. Ja ta seda südamlikkust, mis ta isa kaudu tegelikult tuli,
et ta paneks selle oma elutöösse. Ta tegigi seda oma elu ajal ja ta tegi seda märkimisväärselt mõjuisikuna. Jääb ajalukku kindlasti üheks armastatumaks inimeseks tänu sellele. Aga ta olekski pidanud seda teed käima. See oleks talle olnud tervendustee. Aga ta valis sellise valusate kogemuste ehk karmaatilise tee. Ja sellepärast elu ütles, et stopp, see ei ole sinu tee. Sa oled piisavalt tugev, et nendest karma mustritest välja astuda, aga sa ei valinud seda. Sulle anti kas, ta on vähitähtkujus, sulle anti kas must-valge hobu, sa valisid ikkagi musta hobu, sa ei valinud, sa ei öelnud, et oota, kuigi ta vahepeal oli, aga ta kaldus ikkagi sinna kraavi selle tõttu. Vaata see, pane tähe, ta oli vähk, kaarik ja seal läkski, et ühele poole kaldu ja siis läks põmm, on ju. Sellepärast, et ta valis karmaatilise mustri siiski, käia suhtes, mis ei olnud talle määratud. Et see ei olnud määratud, see muster, ta oleks samas ämbrisse astus basically, suhte vallas. Et emotsioonid said võitu. Tema tee oli, et ei, ma ei vali ei musta ega valge hobu. Ma valin ise olla see kaariku juht ja ta oligi oma eluajal. Aga ta kaldus ikkagi, emotsioonid või said võitu. Ja ta valis ikka karmaatilises. Sellepärast said võitu, sest ta ei teinud vahe terve mõistmist, mis on tema vanemate, tema eelmise suhte mingid mustrid, ta ei vabastanud seda ja sellepärast ta kalduski. Tegelt temas oli piisavalt see tasakaal kaariku juhina. Temas oli, ta näitas seda väga inspiratsiooniks jääb kogu eluks. Ja aga see oli tema see ja hingena ta valis nii, et kui ta valib seda, siis siin lõpeb see teekond, sest tema eesmärk oli palju suurem kui mingid karma ja draama mustrid tegelikult. Ja üldse, kui sa vaatad neid, see on nende suguvõsas, ja Diana küll ei olnud, aga ka selles Royal liinis on ka see tegelikult, sest Diana ja Charlesi seal on peegelefekt vanemate osas ka, kui keegi tahab uurida, vaatab. Mina näen energia tasandil seda väga selgelt. Et üks asi on, mis väljas on, aga on ja, et ürgbaasil on see niimoodi alati. Midagi ei ole juhuslikku. Aga ka see ei ole juhus, et Charles valis ikkagi Camilla. Tegelikult oli see kaitse. Nii kummaline, kui see ei ole, see oli kaitse Dianale. Seepärast, et Diana oli selle mustri oma, ta oli nii-öelda mustrite murdja oma suguvõsas. Ja sellepärast ta ei resoneerunud Charlesiga, sest Charles ei olnud mustrite murdja. Ta on traditsioonide kordaja, automaatikal. Ta on selline oma egos kinni, emotsionaalselt ikkagi, pigem küll, kuigi ma näen ka temas, mida Diana nägi temas südamlikkust. Kuid see südamlikkus vahel tuleb esile, vahel ja pikalt kaob ära. Hästi harva tuleb esile selline inimlikkus, südamlikkus, aga see ei ole tema põhifoon. Kõik mina näen teda nagu, eks ju, sellisena, kes on igavesti siiski laps. Et mina eelistan Williamit kuningana, kes on emotsionaalselt küps ja mentaalselt küps ja selles mõttes inimlik kuningas, aga samas tugev. Temas on see vägi, Diana ja Charlesi mõlemate inimeste head omadused on ja tugevused, jah. Seda ma näen, et ta on need võtnud ülesse ja ta on kaastundlik, aga ta on ka tugev, mõistusega selge ja konkreetne selles mõttes, nagu ta on väga hea kuninga materjal. Ta on paindlikum ja emotsionaalselt selline intelligentsem, ma usun. Et mulle sellised fake kurvanäo tegijad või naerunäed, mulle see nagu ei, see on jälle vanity fair minu jaoks. Et see on muidugi minu isiklik see, et siin ei ole midagi. Lihtsalt ta on väga palju ka ebaõiglust teinud ja kõik teavad seda, isegi ta oma lapsed teavad seda, on pahased ta peale selle pärast, jah. Me ju teame seda kõik. Ja valis Intruderi, eks ju. Ta valis Camilla selle pärast oma ego tõttu ainult.
et Camillat oli kerge, sest ta sai tunda ennast tähtsana tema kõrval. Diana oli ju selline karakter, ega tema oli ju otsekohene ja tugev karakter samamoodi ja tema ei lasknud ennast sussi aluseks teha. Tema ei lasknud ennast allutada, vaid ta tahtis olla võrdväärne partner. Ja vahel võib-olla ta läks nagu ka võimu võitlevaks, see võib-olla jah, eks ju. Aga ta oli nii särav kuju, et minust Diana outshined Charles. Ja see Charlesile ei meeldinud. Ta tahtis ise olla see, kes on kuningana, ma saan temast ka aru, tema ego tahtis, et tema on kõige tähtsam. Ja Camilla natuke oli selline, kes raha, kuulsuse ja staatuse pärast, Camillale tema ei olnud eluarmastus, on ju. Et siin, ta oleks muidu kohe algusest teda valinud, aga ta ei teinud seda, eks. Aga mu mõte on see, et ta saigi endale siis naise, kes teda tegelikult armastas ainult raha ja staatuse pärast, on ju. Ja ka loomamärgi ja aasta need ka kõik näitavad, et see nii, et seal on mingid niisugused seoses ja tegelikult Dianale äratas see kolmik, tegelikult nagu ta ütleski, et ta ongi nende suhtes olnud alati kolmik, ongi see, et ta äratas selle oma õela ema mustri, kes tahtis välja süüa, konkureerida Dianaga. Tegelikult energeetiliselt oli see Dianale selline karmaatiline õppetund, et tema ema, eks ju. Ta projitseeris Charlesit oma isa arhetüüpi. Mitte, et ta nägi teda kui isana, aga mingid omadused ta projitseeris. Siin on mingi kordusmuster, ehk siis kui nartsissistlike vanematega üles kasvada, siis ongi sellised kordusmustrid hea on need läbi näha, ammustada ja saada endaga maksimaalselt heasse kontakti, siis on võimalik neid muuta ja neid mustreid muuta ka lähisuhetes, et sellised inimesed või kolmikud enam ei oleks sinu selles, need tulevad üles ainult sõnumitoojaks, et sinus on veel see muster, vaata üle, vabasta. Ja seda Diana nagu läks ikkagi sarnas mustrist, et ta ei võtnud aega, nii kiire tempo peal ta ei võtnud aega, et vaadata enda sisse, et see tuleb sealt, see tuleb lapsepõlvest. Ta läks uudes mustrisse, sellepärast ta hing ka valis järgmine, et see oli liiga overwhelming emotsionaalne, et järgmises elus siis jätkab seda mustrit, kuid ma näen, et see kõik valgustöötajana tuli üles, on ju see õelus ja nii. Ja tegelikult tema lapsed ka teadsid, et tema emas oli see õelmuster. Ta ema ise paljastas avalikult seda, eks ju, et mis ta arvas sellest, kui nad lahku läksid. Ja ta ei olnud toetav, nagu ühed emad peavad olema, ta oli konkureeriv, eks ju. Ja peale tema surma üldse, kuidas rääkida nagu pööra, ta tahtis näida positiivsena, aga see võlts positiivsus, mõistad, see ei olnud nagu aus, see ei olnud hooliv, see oli nagu kohe näha ridade vahelt auahne või rahaahne, seda nagu eesmärk oli kogu aeg üks ja sama tal minu meelest, et seda nagu luges läbi. Ja kõik nägid selle läbi kollektiivselt ja seda nähakse ka Camillas on need omadused olemas, eks ju. Et mina näen, et Charles projitseeris talle oma isa küll, et tema näis küll ka väga humoorikas kogu aeg ja positiivne, aga ju siis seal mingi nende vahel oli ka karmaatiline side, et inimesed võib-olla nägid teda positiivsena, aga isa-poja vahel oli ka mingi side, sest miks ta muidu nagu nii pimesi valis just sellise, kes teda tegelikult, ütleme nii, et on näha, et tal on omad motiivid, eks ju, et see on nagu külm on seal, külmus on seal, seal ei ole nagu tõelisust, sellist dünaamikat, seal on näha mingid konkreetsed mustrid, eks ju. Ja ma näen, et ega temal ka kerge ei ole temaga ja kordusmustrid on, siin ongi karmaatilised mustrite kordused. Ja ma näen ka seda, et Charlesi lapsed nagu ei võta teda ka omaks ja kogu maailm ei võta omaks, et kuigi ta tuli nagu sinna kolmikusse,
ja püüdis outshine ida Diana ja võib juba arvata, et ta nagu võitis Diana, et temast sai kuninganna, siis isegi nüüd kuningannana minu meelest ta oleks justkui nagu 5. ratasvankri all, mitte keegi, enamus inimesi teavad seda lugu ja minu meelest tema väärtus on päris tublisti kahanenud selle tõttu, kes ta on ja kuidas ta on ja mis ta tegi ja kusjuures nagu ta on tahtnud panna tundma Dianat nagu, et Diana oleks nagu teisel kohal, et lahutasid, on ju, siis minu meelest maailm on nagu otsustanud, et Diana seda sisemist välimist sära nagu mitte miski ei suuda üle trumbata, ei Charles ega ka Camilla, nii et see oli tõeline valgustöötaja, eks ju. Et isegi nüüd, kui nad on kuningad ja kuningannad, minu meelest nagu ikka räägitakse Dianast, eks ju, et see inimesed tunnevad ära inimlikkuse, eks ju, ja sellised nagu karmaatilised võimumängud ja raha niisugused dünaamikad, eks ju. Ja isegi kuninganna ju Elizabeth teine, minu meelest hiljuti lugesin, et Williamsi tütrele panid kaitseingli töötaja, kellele ta andis korralduse enne oma surma, et tema kaitseks lausa nagu Camilla ees seda tütart siis ja muudes valdkondades ka, aga et tundub, et ta ei ole ka väga lastesõbralik, eks ju, see Camilla, et nagu nüüd külm ja ainult staatuse pärast, aga ta on tahtnud, et Diana oleks teisel kohal, aga ta tegelikult ise on, isegi nüüd kuninganna staatuses on ta tegelikult teisejärguline, nagu 5. ratasvankri all kogu suguvõsas seal ja tegelikult selles, kuidas ma ütlen, et iseenesest nagu kurb ka, aga see ongi see, et kui sa valid vale eesmärgi või sa vale viisil, siis sa tegelikult kunagi ei saavuta seda. Isegi kui sa saavutad selle, mis sa tahtsid, see ei ole seda asja väärt või sa ei naudi seda või see tekitab rohkem rahulolematusi ja probleeme isegi juurde, sest see ei ole sinu lugu või sinu koht või kuidas öelda, et seal on nagu see, et kõik teavad neid motiive. Aga mina näen, et see on lihtsalt karmaatiliste suhete lahkamine ka kuninglik pere ei pääse sellest. Magneesiumijook. Vitamiinijook. Ja mu mõte on see, et sa isegi kandnud aksessuaare ja riided, mis on tema kandnud, sa ei saa kunagi tema vääriseks, ükskõik kui palju, kui sa püüad, su energia ei ole see õige, kõik teavad seda, see on läbinähtav, vaata, mis ma tahan öelda selles mõttes. Ja Diana oli siis tegelikult valgustöötaja, eks ju, küll, aga tema valgustöötajana eksis ja väga paljus maailmas valgustöötajad eksivad, et nad lähevad sellise nagu emotsioonide virvarriga kaasa, aga sa pead alati olema alert ja maandatud siiski ja puhastatud, mõjutuste vaba. Et tema läks nende välismõjutustega kaasa ikkagi ka. Kuigi ta oli õigel rajal, ta oli oma elu peateel, eks ju, ta peale lahutust minu meelest lõi õitsele hoopiski, on ju, käis oma rada, siis ta ikkagi mingi lapsepõlve see ikkagi suunas mõjutas seda, aga ta oli tegelikult piisavalt tugev naine, et olla joondunud ja maandatud ka ilma nende karmaatilised mustriteta. Aga ma näen, et Harry näiteks teeb seda sama mustrit ka näitlejanna näitlemise filminduse sama muster siit käib läbi ja siin on ka sügavamalt see läinud, et mingi siin on sellise nagu ja ma leian, et need mustrid on alati rasked. Ma leian, et see on karmaatiline suhe, kus seal on ja tihtilugu seal on alati kas draamad, kas haigused, kas mingid õnnetused, et tähtis on seda märgata ja mitte olla ohver. Et Diana tegi ka vea, et emotsioonidega kaasa mineme enda vähendamine. Sa oled võimsam, valgustöötajana sealt võimsam kui ükski miski muu. Ja sa pead seda endale kogu aeg meelde tuletama, kui sa ei tuleta meelde, ma tuletan ise sulle meelde praegu, nüüd ja praegu.
et siis sa kestad, siis sa oled oma rajal, siis sa ei kustu, siis sa ei lähe. Sa oled oma meister, saa meistriks selles ja selleks on vaja oma nõrkused tugevusteks ümber pöörata. Mina saan sind ka selles teekonnal aidata, kui sul on vaja eraseanssi, aga ära anna alla. Et meil on iga valgustöötaja loeb ja juba sellised õelused, nagu ma näen, et see Camilla ka tunneb juba hirmu, seal on igasuguseid draamasid ja tunneb pressure'it, eks ju, see võimuvahetus. Ma tunnen, et varsti on võimuvahetus Inglismaal toimumas ja Camilla tunneb ka seda, ta tunneb, et ta enam, ja siis ju kaoks tema koht ära, on ju, siis ta oleks lihtsalt lesk, on ju, kuningalesk. Ma tunnen, et tema lugu või see lugu ei ole ainult see kuning. Ma ei näe teda isiklikult. Ma näen seda, et muster. Miks ma võtan kuningliku perekonna näiteks on see, et need on arhetüübid seal. Ka Camilla on hingena valinud tulla sinna olla see võõras, kes toob sellised õeluse mustrid ülesse. Toob need õeluse mustrid üles, mis tegelikult ta ei ole võõras. Ka nende suguvõsas on mingi õeluse muster. Õela naise muster, mis on vaja paika panna. Mis on kehtestada vaja. Ja see võimuvahetus toimubki veevala ja ajastu baasil. Ehk siis niisugune kurjus, õelus, rahaahnus, selline pealiskaudsus, kadedus, mis mitte kuhugi ei vii, jääb alati teisele kohale niikuinii. Et see ei ole nagu õnnistus, vaid pigem talle endale suuremaks koormus. Ja see on nagu nii paljastunud nii kuninglikus perekonnas, aga ma näen ka koolides, globaalselt, nii Eestis kui globaalselt üldse. See on arhetüübid, mis ma siin praegu räägin kuninglikust perekonnast. Miks ma toon kuningliku perekonna näiteks on see, et siis sa saad paremini kaasa mõelda. Et see ei ole lihtsalt minu loogika või minu oma kogemus, vaid see on arhetüüpsed kollektiivsed mustrid. Ja see ei ole ainult Inglis, see on kogu globaalselt nii, et sellised nagu kalade ajastu mentaliteet, et ma olen lihtsalt ilus ja ma ei panusta midagi või et ma lihtsalt tahan rikkaks saada. See on tühi, see on rahulolematus täis, see on tühjus ja teistest üle sõita sellega. Et see ei loo sulle õnne ja küllust ja rõõmu ja tervist. Et see ei rahulda sind, et veevala ajastu tahabki öelda seda, et sul on vaja oma eesmärk ka leida, ennast armastada, väärtustada, aga tegelikult oma eesmärk, mida tegelikult Royal Family seal on nagu väga kenasti ka teinud eelnevad põlved ja Diana ka ja praegused uus põlvkond ka, eks ju, väga pühendunud. Aga vahepeal on siin eesmärk ära kadunud, eks. Ja see ongi selleks tulnud ühiskonnas avalikus elus üles, et sellised pealiskaudsed teisi niisugused hävitavad või häbistavad või alandavad, et mustrid tuleks ülesse, kadeduse mustrid tuleks üles, paljastuks see õelus, see kurjus. Praegu tegelikult ajastute üleminekul see väga suuresti toimub nii Eestis kui mujal ja kahjuks, kui sa vaatad nüüd uudiseid, kus isegi täisküpsed, täiskasvanud utsitavad noori tapmisele või võimu võitlemisele. See ei ole ainult uudistes nii, see ei ole ainult see üks lugu, see avalik lugu. Võin sulle täiesti käsi südamele öelda, see täiskasvanu, see õel täiskasvanu ongi, see ei ole üks inimene kuskil Royal Family's, kuskil võõras sissetungija, vaid see on arhetüüp, mis on paigutatud, just nagu valgustöötajad on paigutatud üle maailma, on ka sellised õeluse kolded paigutatud üle maailma, et need saaksid paljastatud, et need kahaneksid, et nad ei saaks enam salamisi oma mustreid teha, vaid nad tuleksid avalikkuse kätte. Võin sulle käsi südamele öelda, et see lugu, mis seal uudistes on nüüd olnud uskumatu lugu, kus täiskasvanud küps naisterahvas utsitas alaealisi tegema tapma kedagi, eks ju, või tappa andma või mingit iganes.
õelutsema, on ju, üles ussitama. See on, Eesti koolides on ka see. Ja nagu näete, Eesti koolides ja igasugustest kogukondades tulevad ka igasugused nagu inimesed välja, kes tegelikult ei peaks tegema seda, mida nad teevad. Et see kõik paljastub tänu valgustöötajatele, et te olete õiget asja teinud, õiget tööd teinud ja õnneks ka Royal Family's siis see uus põlvkond, uus võimuvahetus, mis tuleb, ka nemad on targemad kui nende vanemad ja näevad neid asju läbi. Ja mul on hea meel, et armastus ja südamekesksus, südamega juhtimine võidab alati, eks ju. Siin näitab seda kenasti näitab ka seda. Et mulle nagu printsid on ju, et Diana ja Elizabeth kindlasti teispoolsuses toetavad neid ja ma tunnen, et aastapäeval järgmisel aastal, siis 2027 aastal midagi seal muutub. Juba praegu tegelikult need asjad toimivad. Juba praegu tegelikult testib universum Camillat ja Charlesi, et mingi ring, et siin 2026 aastal testitakse, et kuidas nad käituvad oma lastega või kuidas Camilla käitub Charlesi lastega. Et seal ei ole, nad on, neis on selline küll emotsionaalne see, et seal ei ole, isegi kui kõik on nii see, et see on Vanity Fair, et see ei ole tõeline eesmärk. Valgustöötajana sa pead alustama oma ringist ja tõelisest eesmärgist ja siis elu hoiab sind. Muidu elu võib ootamatult tõesti need äkksurmad, mis kollektiivis on, nad tulevad midagi paljastama. Suuremad mustrid, miks miski on, mis valikud tehti, kas käidi karma või dharma teekonnal. Et uued algused, uued võimalused või siis mitte, et veevlaajast on üpriski selline konkreetne ajastuna. Sai palju asju arutatud siin, ma vist sain enamasti ja ma tunnen kergust, et ma sain räägitud. Ja ma ütlengi, et ma ei mõtle kunagi, kui ma räägin, toon näite, ma ei mõtle ühte inimest. Minu sõnumid on alati universaalsed. Ehk ma võtsin selle arhetüübi sealt. Ja kui sa kuule seda avatud südame ja avatud meelega, siis see avas sinu dünaamikates, sinu süsteemis, sinu sisemuses ja sinu lähikonnas mingid mustrid ja taipamised. Ja see oligi selle eesmärk, miks ma tõin sellise nagu avaliku elu tegelaste arhetüübid, et sa saaksid avada oma mustrit ja vaadata enda ümbruskonnas ja mõista, miks ühiskonnas on sellised äkksurmad valgustöötajate poolt, eks ju. Aga see ongi see, et kas sa tulid siia klouni mängima või sa tulid tegelikult päriselt teenima. Veevalajastu ei mängi siin lolli. Et kui sa tuled vanat mustrit teenima, vana ajastu mustrit teenima, sa oled pidevalt ohus, basically. Kui sa austad veevlajastu dünaamikaid, elu hoiab ja kannab sind. Ja sa pead eelkõige väärtustama iseennast ja puhastama oma energia välja, sest väga paljud kalade ajastu mentaliteediga nad tahavad ennast ülal hoida. Ja muidugi valgustöötajate baasil, miks muidu Elizabeth, tegelikult kuninganna oli väga tark, et mul tulevad külmavärinad, mis inimese ta valis oma lapse. Lapse. Ta inimkaitseingli valis ja väga õige inimesed, nii õige inimesed, kui ma tajun, kui ta on seal selle lapse selle taga kaitsmas seda Camilla ja muude võõraste tugev kaitse, sest ta on ka tulevik, on ju, oluline member. Ja mul tuleb külmavärinad selle peale, ta valis nii õige inimese ja vaata, ta nägi, ta on tark naine, ta oli intuitiivne naine tegelikult, kuigi väga praktiline maine. Aga ja samas Diana ka, eks ju. Aga mu point on see, et ja oli välja toodud Camilla eest ka, eks ju. Sest niisugused õelad, nad on tegelikult tühjad seest. Narcissistlikud, tühjad rahaahned, staatusahned, ainult välise ilu või võimu või kuulsuse peale. Tegelikult nad on väljast, see on ainult kest, vaata.
ja kuna nad on väljast siis seest on nad päris tühjad ja rahulolematud, sellepärast nad, mida rohkem nad sealt tühjad on, seda rohkem nad tahavad olla kuskil teenida iseenda huve isekusest, on ju, täita oma vajadust, täita oma tassi selles mõttes, aga see inimkonda tegelikult ju otseselt ei teeni ega toida. Siis on see vale eesmärk, selles ajastus see eesmärk enam ei toimi. Et tegelikult pole kunagi toiminud, aga nüüd on see eriti nagu au sees ja ma tahtsin öelda, seda tahtsingi öelda, jah. Et see, noh, et nad on ka, valgustöötajad on selles mõttes ohus, siis ei ole, kui nad on teadlikud, vaatavad mu lehte ja teadlikud on, tegelevad enesearengu teekonnaga ja terve, et need nõrkused tugevuseks ümber pöörata, siis nad on võitmatud nagu minagi, kes ma olen seda teinud, ma tean, millest ma räägin. Mind on väga palju rünnatud ja püütud minult ressurssi saada, aga see ressurss, kuidas öelda, see ei ole õnnestunud nende plaanid ja nad teavad seda juba ja neil on juba vesi väljas ammu. Ja kuigi ma näen väga selline tavaline inimene välja ja võib-olla nõrk selles mõttes, ma julgen väljendada oma emotsioone, tundeid ja mõnele jääb see justkui nagu nõrkuseks, siis tegelikult nad ei teadnud kellega. Nad on pidanud võitlema hoopiski mitte minuga, vaid minu spirituaalse meeskonnaga, nii et tiimiga. Ja see ei ole neile sugugi meeldinud, sellepärast et nad on käitunud moraalitult ja nad on tegelikult nõrgemad, kui nad välja paistavad. Et õhu täis puhutud klounid. Et selles mõttes, et neil ei ole õnnestunud see, sest they are immature kitchen witches, kes väljendavad õelust, kadedust, aga tegelikult ise ei mängi välja seda rolli, mida mina mängin. Sellepärast, et ma olen teinud nii suure sisetöö, aga nende sees on tühjus tegelikult. Nad ei mängi selle ja sama oli ka tegelikult nendega seal. Ma tahtsin seda ka öelda, et ma enne mainisin seda, et see oli tegelikult Diana kaitse, et temast ei saanud Charlesi abikaasa või see kuninganna, sest see oli nii toksiline muster, nagu see Camilla praegult esile toob, projitseeringud ja karmaatiline suhe igatahes. Ja see oleks pigem mõjunud halvasti Diana ja nagu ma näen, et Diana ikkagi vankumatult tahtis seda mustrit läbida läbi teiste inimestega, tema enda sees oli südamlikkus juba saavutatud, aga ta ei osanud seda märgata. Tema sisemine laps oli liiga emotsionaalne ja siis ta sõitiski oma kaarikuga kraavi kahjuks. Mitte tema, aga saad aru, oma ärevuse fooniga. Iga hing valib, millal ta lahkub siit elust küll, aga ta jõudis teha väga paljut ja ta kaitseb teispoolsuses niikuinii oma armsaid igatahes ja ta jõudis väga palju ära teha valgustöötajana. Lihtsalt valgustöötaja peab vaatama, et ta ei läheks ka suhetes emotsioonide lõksu, luupi, sest tema ülesanne ei ole tervendada või päästa kedagi. Tema ülesanne on olla inspiratsiooniks läbi oma kogemuse, läbi oma tugevuste jagamise, oma annete. Et ühiskond, kes ka edasiminekut toetada ühiskonnas, see on praegu, mis on soosiv. Mitte, et oleks nüüd üksik hunt, seda ei pruugi olla. Vastupidi, väga paljud valgustöötajatest power couples liigutavad veelgi võimsamalt neid, kuid nad ei tee neid draamamänge. See ei ole karmaatiline suhe, vaata. Seal on juba muud eesmärgid. Seal on hoopis teised dünaamikad ja pühendumised, eesmärgid, ühised eesmärgid pühendunud, et nad saavad juba keskenduda millelegi muule kui mingitele draamamängudele ja emotsioonide virvarile, eks sellepärast. Seal on maandus ja selline nagu tasakaal. Ja aga õnneks nende järeltulijad, selles on tunda sellist dünaamikat, et Diana tegelikult nii lihtsa inimesena, inimliku inimesena ja ta tuli ise ehitas ennast nullist, ärgem unustagem seda.
ta oli nii võimas mustrite murdja kogu maailmas ja teda imetletakse siiamaani selles osas, ja loomulikult ka kuninganna Elizabeth, tema traditsioonide järgimine ja see on ka, kuidas ta hoolitses, kindlustas, et järeltulevatel põlvedel oleks selline nagu kindlus ka, eks ju. Kaitse ka, jah. Et sellised lood, et kui see sind kõnetas, mul jah eilse videole siis tuli väga palju tagasisidet, et see kõnetas, et kui sind ka kõnetab, siis pane like ja siis ma tean, et sellised nagu arhetüüpsed lood, avalikud lood aitavad sul näha midagi. Et ka jah, minu poja, seepärast ma kaugõppele oma poja viingi, et ka minu poja klassis on olnud selline, jah, ka selliseid täiskasvanuid inimesi, kes on siis õhutanud sõjakusele, vaenukusele, kui talle keegi ei meeldinud. Nii et sellised mustrid, seepärast ma selliste nagu õelatest keskkondadest võtangi ära oma valgustöötajast, samamoodi valgustöötajatest, väga andekatest, kes toovadki esile sellised õelused, eks ju, aga õnneks seal Royal Family's ka nähakse see õelus läbi ja ei anta ruumi sellele. Et on näha, et Camilla on juba natukene nagu vesi ahjus, et vesi väljas, et kuidas öelda, tal on see hirm on nahas. Sest Charlesil oli haigus midagi siin ja siis ta hirm on nahas oma staatuse ja rahakoti üle, aga ja oma koha ja keskkonna üle, kuid ma näen, et siin pikka pidu pole, et see ongi nagu karmaring saab täis, et kui see ongi see, et kui sa valedel eesmärkidel oled, eks ju. Aga õnneks praegune, nad näevad selgemõistuslikult konkreetselt läbi niisugused õeluse mustrid ja nad nägid ka Diana ema õeluse mustrid läbi ja kõik need õeluse mustrid läbi, eks ju. Et minu meelest Charles ka ei saa vist ühe oma pojaga läbi ka ja seepärast, et niisugused nagu agendad nähakse läbi, kellel on süda ja mõistus tasakaalus, see näeb läbi need asjad, et mis on tõelisus ja nii edasi, et Diana elab neis väga tugevasti edasi, aga eks mõlemas olid omad tugevused ja nõrkused, kuid kui sind huvitavad sellised nagu valgustöötajana selline kodune teraapia, siis minu raamat Vabastavate lausete kogumik on siis, siin on 385 vabastavat lauset, konstellatsioonikesksed, sisemine laps, ema, isa, suguvõsa, rahateemad, lähisuhteteemad, sina kui tervik, eks ju. Universumiga erinevad eelmised elud, oma lapsed, oma vanemad ja nii edasi. Sisemine naine, sisemine mees. Et kui sa tahad nagu valgustöötajana enesearengu teekonnal alustada kuskilt, siis on super, kui sa tahad vabastada mingeid mustreid, et teha ruumi uuele, teha ruumi puhastusele, tervendusele, siis see raamat on väga hea. Mul on praegu siin enda käes 4 viimast. Neid on tellinud nii algajad, kes ei tea konstellatsioonist mitte midagi, aga ka konstellatsioonispetsialistid, kes on õppinud konstellatsiooni ja kes töötavad inimestega, konstellatsiooni terapeudid või nõustajad ja viivad läbi ühisväljatöid ja nii edasi, et see sobib nii algajatele kui ka täiesti edasi jõudnutele professionaalidele. See on ilmunud mul ka tegelikult inglise keeles, mida saab siis ka osta. Minu koduleheküljel on lingid olemas, kui sa tahad ingliskeelset. Aga praegu eestikeelsed on mul kohe saadaval, saan kohe paki teele panna, kui sa soovid kohe alustada kuskilt otsast. Ja vaata ka kindlasti mu teisi raamatuid mu koduleheküljelt, otsaautorilt on soodsam, kõik koos ostes on soodsam. Ja alusta kuskilt otsast, sellepärast, et mida teadlikum sa oled, seda kaitstum sa oled. Ja ära anna oma meelemängudele ja välisele mõjutusele, välisele desperado mõjutustele alla. Sinu ülesanne on leida enda elus need asjad, mis tõstavad su vibratsiooni, siis sa oled kaitstud, et sa väärtusta ennast ja loo enda süsteem elus, mis aitab sulle edasi liikuda
seest välja. Oma eesmärgid, sinu väärtused, sinu eesmärgid, sinu inimesed. Algselt loo väiksem ring ja hiljem, kui sa tunned, et ajad on rohkem tasakaalus, siis võid laiendada. See on, kuidas mina ka alustasin. Et aga alusta iseendast, integreeri need asjad, et siis sa, nagu ka mina, oled julge, vastupidav, tugev ja võitmatu. Et usu mind, minna on spirituaalselt väga palju rünnatud kadeduse tõttu, isegi mu oma inimeste poolt. Aga see on ebaõnnestunud ja läbinähtav nii mulle endale, teistele küsimatagi ja kogu kollektiivile. Et seda, kui sa oled tugev valgustöötaja, siis sa oled endaga väga heas kontaktis ja oma eluteega. Ja need 2 kombot on lahutamatud, siis sa oled võitmatu. Ja ole unikaalne, ära kopeeri teisi, ole oma originaalsusele kindel. Väljenda ennast kirjalikult, verbaalselt, läbi oma loomingu. Tee seda, see on kõik puhastus, see kõik filtreerib vana aja energiat, uue aja energiate vibratsioonile üle, resoneerub sellega. Nii et ole hoitud, ole kaitstud, võta minuga ühendust, kui sa soovid eraseanssi, kui sa soovid vestelda, kui midagi sinus ärkas praegu läbi nende niisuguse arhetüüpsete kollektiivsete mustritega, selline valgustööst tuli lugu. Aga et minu teejuhid alati viivad mind kohtadesse, punktidesse, kus on kas mingi takistus või siis on mingi võimupööre, õnnistus. Ja mõnikord ma aitan sellele kaasa, sellega kaasa mõeldes, kui ma tunnen, et ma tahan sinna panustada. Ja mõnikord, kui on mingi südamelähedane lugu või teema, või inimesed, eks ju, sümpaatsed, selline resoneerub, siis ma aitan sellele külluslikult kaasa. Ja õigemini teispoolsus suunab mind. Ehk nende kaitseinglid, nende inimeste kaitseinglid on leidnud, et mina olen see õige inimene, kes suudab seda edastada, kes suudab sellele mustrile aidata kaasa, puhastab selle teekonna nii-öelda, et ma olen selline valgustöötaja, kes puhastab teekonda uuele generatsioonidele, uuele ajastule paremini, kiiremini, tõhusamalt, intensiivsemalt. See on minu tugevus. See on minu tugevus, see on minu jõud, see on minu tarkus juba vähemalt ühest eelmisest elust, aga ma arvan, et see on mul integreeritud. Ma olen vastutusisik selles osas olnud väga pikka aega ja sellepärast elu ka hoiab mind. Ja kui sa tundsid ennast siit ära, anna teada mulle, sa ei pea siin avalikult, võid ka privaatselt jagada, nagu ka eile mulle jagati. Pane like ja nii edasi, siis ma tean, et kas need teemad kõnetavad, kas sa said sellest minu loogikast ja intuitsioonist aru. Mõnikord minu väljaütlemised võivad olla ebapopulaarsed või sellised, mis ei ole tavaliselt tuntud, aga see ei ole ainult minu nii-öelda arvamus. See on, kui ma kanaldan midagi, siis ma olen teadlik, alateadlik ja üliteadlikum meele nii-öelda joondumine. Sellepärast minu sõnumid ongi natuke sellised nagu, neis on nagu intuitsiooni, aga neis on ka loogikat. Ja see ongi see, et sa ei pea sellega nõustuma. Kui see sinuga resoneerub, kui sa tunned taipamisi, näed sünkroonsusi, siis see sõnum on sulle. Kui mitte, siis lase sellel minna, see on kellegile teisele. See on üldkollektiivne nii-öelda sõnumi edastus. Ja see on neile, kes peavad selleni jõudma. Ja see ei ole kindlasti juhus, et sa oled siiani jõudnud. Midagi see pidi sinus üles tooma või kunagi hiljem toob või on juba toonud varem. Ja sa saad lihtsalt kinnitusi, taipamisi. Tavaliselt see on olnud minu selline niisugune muster, kuidas mina mustreid murran ja kuidas mina aitan kaasa, toetan sellist üleminekut, külluslikku üleminekut puudusteadusest küllusteadusesse. See on minu rikkus, see on minu küllus, see on minu tervis, see on seepärast ma olen ka nii terve. Ja seepärast ma jagan ka seda, sest see on minu tugevus, see on minu teekond, jah. Et kas ma olen kellegiga koos lähisuhtes või ma ei ole. Oma lastel on ma alati olemas selja taga ka,
kuid neid kaitsmas, kuigi ka neid on püütud rünnata spirituaalselt tegelikult, aga ebaõnnestunult samamoodi need õeluse mustrid on ülestunud koolides ja mujalgi. Salaja ja avalikud kõik on tulnud ja saanud tagasi need karmakoormad, mis nad välja saatsid. Et ma olen selline energiate korrastaja konkreetne. Ja see ei ole meeldiv, et kui see tuleb, siis tuleb valanguga. Kui see on salaja pikalt veninud, siis tuleb valangu ükskord ja see nagu ei ole meeldiv, eks. Aga see on enda viljade lõikamine selle tõttu. Et loodus kaitseb lapsi, valgustöötajaid, loodust ja loomi ka ja innocent ones, eks ju. Et need, kes peavad edasi jagama ja tegema. Et kui see läks sulle korda siin, siis jah, anna teada ja pane like ja siis ma tean, kas ma jätkan selliste teemadega sellisel meetodil, et võib-olla see on praegu minu meetod, vaata olnud selline Royal Family kaudu ehk avaliku sellised arhetüüpsed mustrid tuua, et need avaksid ka sinul selline väga pühal, aga väga inimlikul või elulisel viisil, eks. Anna siis teada ja varsti mul on siin rõõmusõnum, minu kirjastuse kaudu ilmusid siis kaardid, uued kaardid, numeroloogia põhised, kes on autor, millised need on ja nii edasi, sellest õige peale lainel. Ma hetkel saatsin juba autorile paki teele, ootan tema vastust ja siis me kindlasti katsume seda teile ka edastada ja ma tahan anda talle selle au, et tema esimesena siis seda jagab teiega seda täpsemalt seda uudist, jah. Aitäh sulle, nägemist!